Puila ang social media rokno hambai ma rwo. Tamni hwnkhe chini ekmatro lama social media tei chini kaham hamya joto kok sanwi. Ang bai borok tini oro phai manjakha chini West Zone Khumulwngo. Chwng tini nukha BJP Jonojati Morcha hwnwi chini Tiprasa rok khe songothon tongo, BJP ni ekta Tiprasa rokni ekta branch no hwnmano. Borok tini West Zone o phaikha. Phaimani bisingo borok onek obijok kok to saka, thik ase, bibhinno rang rok horo samung khaya hai rok hinwi samani. Moni bagwi chwng tini kisa kok thai thuiyo chwng chini public rokno sana muchungkha, chini Tiprasa bosongni borok rokno. Chwng tini nukha borok ADC prosasono bibhinno bhabe rang rohoro, othocho samung khaya ba rang chalai hwnwi salaimani. Moni twi se chwng tini kokma sana khlaio, chwng tini ang BJP ni Jonojati Morcha, je Tiprasani je BJP ni bedek tongmani, ang bono tini kok thaisa swngna muchungma khe hai se. Tiprasa rokni jeta hamkrai. Chini jemon khai tabuk VC election. 587 ta ADC o chini village committee tongo. A committee ni bisingo chwng ta kondo election khaimaya kho. Balokjak 2 bosor ni borok thangkha abo. Chwng semano election wngya hwnkha hwnkhe central government theke kun fund sokpaiya. Chwng tini nugo Nogor Panchayat, Pura Porishod, ba chini Tiprasa bade no ma sasinai, wanjwi bwlwngo hwnkhe motamoti joto election wng thangkha, boni central thik rang sok tongphaio, karon borok wngkha elected, karon chwng ADC ni tabuk je chini Autonomous District Council je 587 village tongmani, ah jaga tabuk selected, karon selected bai hwnka hwnkhe Songbidhan onusare chini kunu budget sokpaiya, karon chwng kunu proposal pathak phano abo kunu accept wngya, tamo hinkhe chwng elected ya, selected ni bagwi. Hinkhe chwng onek kisu nugo, je kunu khetre abo twi hinkhe borok kunu kok thaisa phano saglak, karon tak mane khaidi rega paharo thik mote choliya, samung kwrwini bagwi public jobless, borok kunu mane charwna obab, kunu samung manthokya bagwi rang puisa obab wng tongo, paharo amo hai obostha chini choli tongo. Hinkhe chwng nugo amo hai borok borok kunu nukya da. Abo ang boni tini ani swngmung, tangwi nadi sob jaga rajniti bai ta laisingdi, rajniti rajniti jaga tongnai, haiphano dopha hwnmani kok hinkhe dopha khe dopha ma tongnai. Chini Tiprasa kisu rang lub borok tongo, borok dophano phalwi chao. Chwng practically bo nugwi tongo, chwng kwbangma borok bumung saliya, haiphano public saimano tabuk social media ni jug. Ang bai sao, tabuk naidi, India bai chwng chini Tripura merger agreement wngmani pore 70 bosor lai thangkha. Tripura ha sinino, othocho Tripura chwng tak phano refugee hai khe thwngjagwi tongo. Abo sinini karon kisu neta tongo, bo rang simi hamjago, a rang hamjakmani bagwi, bongni bagwino tini sini sara Tiprasa ba Tipra dopha chwng thwngjagwi tongo, abo chwng poriskar nugo. Chini sikkito mohol bo saimano, Tiprasa rok bai khe thwngjagwi tong, borok bo chwngno bisingtwi chubai tongo, haiphano kisu borokni bagwi chwng tini chini manthai tabuk maya wng tongo. Abo main kok. CPM 25 bosor chakha, chwngno bumung pharkha upojati. A somoi bo chwng thwngjago, bibhinno bhabe chwng thwngjagwi tongo. BJP rok ta chwngno bumung pharkha tamo jonojati. Hwnkhe chwng khe tamo buini jagani phainai? Chwng khe tamo Germany da sopai? Nakhe onyo desh ni phai chwng refugee da? Chini kuno identity kwrwi da? Abo se ma sao. Chwng Tiprasa, chini sinimung khe Tiprasa se. Oro 19 ta dopha tongmano, haiphano chini sinimung khe Tiprasa, Tripura ni borok. Haiphano chwng tabuk nukmano tamo, CPM pharkha upojati, BJP pharkha jonojati, tai bibhinno anchol, bibhinno party phai chwngno tamo bumung pharkha abo chwng tabuk saimanya, haiphano chwng khe mone khe chwng Tiprasa. Er moddhe chwng nai tabuk tamo nuk, chwngno mwthangna bagwi musuk bosorni pore bubagra tamo chwngno tini phaikha, Tiprasa dophano mwthangna hwnwi. Bubagra tini kuno kuno title no ba kuno jat no twi bo kuno kotor khaiya. Chini oro 19 ta dopha tongo, abono jotono twi no chwng Tiprasa hwnwi hino bubagra, aboni bagwi bo Tiprasa jotono hamjago, tangwi hinkhe Tiprasa khe sida, ekdom sida borok, suja borok, buini thokokya, othocho buibai thokokjago. Chwng tabuk nugwi tongo. Sinai borok sini tongo, haiphano borok bukhuk perwi sarwkya, bongni bibhinno karon tongmano. Ar kisu adang madang sijak borok tongo, borok chwngno tini thwngwi tongo. Rangni bagwi, bibhinno National Party o thangwi chwngno ulta pulta samung khaimani bagwi chwng tini problem create wng tongo chini saka o. Tabuk bubagra chwngno phaikha chini hamari rwna bagwi bo khoroksa mwtaini obotar hwnwi chwng hwnwi mano. Tamoni bagwi hinkhe bubagra emon time o phaikha je somoio chini nuka kwlwkna digi thang tongo. 2026 o delimitation wngnai. Aphuru se chini bhagyo porikha wngnai, bhagyo porikha wngnai hinkhe aphuru khe mone khaidi chini borok songkha komwi thangnai. Gonotantrik deso songbidhan onusare je borok songkha kwbang bono rule khai. Chini tabuk 31% wngkha, 26 o chini tei komwi mano, aphuru chini manthai sokthai tei komwi thangnai. Aphuru chwng emon obostha wng thangnai, jemon totra jora twi wngkha hwnkhe chwng tei kunu khai manliya. Bo usulmung usulmung chwng dogla, dewal thutai khe aphuru chwng tei kunu khai manya, omo hai position chwng phai tongo. Aboni bagwi ang chini sara Tripura ni borokno sao, kha sijidi, 2023 chini bubagra sajak, one last fight, one last fight o kwbangma meaning tongo. A meaning jara bujinai tei bujini tongkha, bujiyano chwng ma phwrwngnai. Tamoni bagwi hinkhe chini manthai thik aro mangkhe chini joto kisu chwng problem wng thangnai. Aboni bagwi ang sao jotono kha sibaidi, Jonojati Morcha no bo ang ma sao, norok rajniti ba rangni bagwi norok dopha bai gaddar ta khaidi. 23 o bubagrani je samung chwng khai thanai 23 jora, 23 ni pore nini joto kisu problem tong kha, abo bubagrani solve khaino, ang bai nono 23 jora naisingkadi, aboni pore nono je hamjakma jaga, je kono party o phano thanai, jesphano khai thanai, abo alada kaisa, aboni bai se ang kokma sao. Chwng tabuk nugo, dopha hwnwi je kwbangma political party kok sao. A jaga ang kaisa kok sana muchungo hai, chini 100 ni bisingo 90 theke 95% public rok dophano hamjago. Dophani kok khna khe emon kobor wng thango, thwina poito raji wngo chini dophani borok. Abo chwng nukha buphuru IPFT ni amolo. Jemon Tipraland hinwi sanmani pore sara Tripura ni borok ki chakiri khainai, ki samung khainai, joto borok dophano hamjagwi chwng taklaini yok sinai hinwi phaikha. Haiphano aphuru chwng kaisa bul nukjago tamo, dophani kok sakha khe chini borok kobor rajo jotono sai mano. Onek bosor dera dophani kok sai kwbangma borok ancholik party sorkaro phaikha. Othocho sorkaro phaimani pore borok nukha tamo dophani samung khaiya. Ang bai public bwkha thwijak. IPFT ni amolo chwng nukha tamo dophani samani pore chwng pura road block khaikha Bormura o. Ang niji soyang tongo, joto tongo hai se. Ki buddhijibi wngthung, ki chakri khainai wngthung, joto borok chubakha dophani bagwi nukha tamo. Bumung khe kok khe sao dophani, kintu samung khe dophani kunu phano kwrwi. Kintu tabuk chwng nukha, kok thaisa o kisu mwtaini kok thaisa ma sasinai khe bomtwi hinkha omo hai. Jekunu borok bor sana hwnwi jephuru bo simnang phano achuk kaham hwnkhe puila burasa phaipo, tamo tamo phaipo, sigiripo. Aswk bo hwnkhe Mohadev phaipo, aphuru se bono bor rwi kaham bo hwnkhai. Taklai chini je bubagra phaimani, omo khe ekdom last stage, tam bagwi hwnkhe chwng nukha tai jotono rangno hamjago. Rino hamjago, mane property lub, rang puisa lub, rang chwrwisa lub, amo hai wngo. Kintu chwng bubagrano nukha tak jora tei bubagrano chwng ma sininai, tamo hwnkhe bubagrano chini last uansukmung, naisikmung, tei chini poito chamung ang mone khaio. Tamo bagwi hwnkhe mone khaidi bubagrano chwng nukha, nijini rang bai bo joto kisu chini manthaini bagwi Delhi langma thike train bara thike aro kaira kwrwisa borok rokno rang chubama thike aro kaira onek kisu chubai tongo nijini rang bai. Othocho oro kunu party ni rang kwrwi, abo khe chwng bubagrano se mankha, bubagrano soyong chini bagwi bo ekta mwtai hisabe phaikha, chwng bubagrano ma sininai. Aboni bagwi sao, je khainai khai thangkha chwng sinikha, tabuk chini ekmatro sinimung, manimung khoroksano bubagra, bui jeswk satung, rang chapho, haipho, chwng tai khe bisas khailiya. Chwng tabuk bubagrano je samani, chwngno to sajak, nongno phiyokna bagwi ang phaio, abono chwng poito ma chanai, aboni bagwi sabo chwng bubagrano naisik choli di. Je rangni lub thangthung, bubagra soyong bo sai tongo, no rang lub wngkha BJP thani, IPFT thani, CPM thani kok sao, jara rang hamjak dophano hamjaknai, borok ang logi tong di. Aboni bagwi ang kaisa muitu khaina nango, chwng buphang phano kaikha, ba jekunu chwng ekta kaisa project khaikha, ba chini bobishyot bai khaio, bwsa bwtwi bai khaio, ba chini next generation bagwi chwng khaio. Chwng jotono sai mano, bubagrani je samung thik same system. Bo bini bagwi nijini bagwi bo khaiya, bini kunu obab kwrwi, rang puisa theke arambo khe jaga kunu obab kwrwi, borok chini bagwi phaio, chwng bono ma sininai. Chwng tabuk mone khaidi taisa kok sana muchungo, agini bororok judi no mo samung khai thangwi chwng buini yakni thek yok kha hwnkhe chwng tabuk aramo tong mankha mo, sukhi jibon chwng tong mankha mo, obab wngla kha mo, othocho borok khailangliya tabuk chini saka barjak, chwng judi no khaiya hwnkhe, mo o period o chwng judi no o samung khailiya hwnkhe, chini phainai next generation ni borok a samung khainani moto chance mangla tangwi 2026 o delimitation wng phuru hwnkhe mung muchung tongphano a samung khai mangla tangwi hwnkhe chini percentage komwi thanai jonosongkha. Gonotantrik desh o songbidhan onusare je borok kwbang, je dophani borok kwbang, borokno seat bo mano, bongni no adai bo wngo, ar nwng tongwi bo chugo, kwrwi bo chugo, chwng omo hai position sogwi nai, aboni bagwi sao 26 ni swkang 23, this is the last time. O time no chwng joto kisu khainani, chwng je mani wngkha, dorkar naikha thwi rwnai, dorkar naikha thwinai hasi. Tophano next generation bagwi chwng mungsa khai kwlangna muchungo, ang bai chwng bubagrano logi rwo, bubagrano hamjago, bubagra bai chwng thwibo mano. Ang bai sao sara Tripura ni borok bubagrani kok bai kisa choli jadi, tai kisa ni bagwi tai koyek mas se tong sio. 2 theke 3 mas wngano bisi hwnkhe aswk jora phano chwng chubai mani hai ta. Ang bai ang jotono sao nono ang khulumo. Jesa phano wngthung, bubagra je sanai chwng tai 2 theke 3 mas, bubagrano jan pran rwui chwng rang puisa lubungya, jaga lubungya, kono kisu lubungya. Bui chwngno jesa phano hamya sathung, kok bai chwngno phemlogwi twlang naithung, haiphano chwng thangya. Mukum chrebwi ondho biswas babe chwng bubagrano biswas khainai, bubagrani logi chwng rwnai. A kok sai ang sara Tripura basino ang khulumung sano, chaya tongkha nakardi, haiphano chwng tei jora bubagrani logi rwdi, bui jesa phano sathung, hambai.